Vamos a empezar con esta preciosa tarde, que seguro que va a ser preciosa porque nos esperan muchas cosas. De hecho, fuera había una pequeña exhibición de Tagore, muy bonito, con sus dibujos, con muchos trabajos que ha hecho él durante toda su vida, pero creo que algunos de vosotros habéis entrado por otro lado y no habéis mirado, pero a la hora de salir, echados un vistazo que seguro que os va a gustar. Hoy estamos aquí para celebrar el día de este gran poeta, Tagore. Ya sabéis que era un poeta, músico, ha hecho coreografías de danza, ha hecho, no sé, tantas cosas, obras de teatro, obviamente filósofo, y es muy importante saber por qué estamos celebrando su día. No solo es porque es premio Nobel, no vamos a limitarle dentro de una marca de un premio, sino por realmente es muy significativo hasta hoy en día. Y vamos a mirar todo eso durante la tarde. Nos queda una tarde bonita, preciosa, y vamos a empezar un poquito calentando esta tarde con unas canciones preciosas de el gran poeta Tagore, escrito por él. La música también es de Tagore, así que espero que os guste. Nos acompañan nuestros amigos bengalíes y nada, vamos a empezar con esta tarde. Muchísimas gracias. We are here, Arijit, Supriyo, Priyanka and Suparna are here on the occasion of Rabindra Jayanti, the birth anniversary of Rabindranath Tagore. And here I was playing some music in my harmonica, which was actually composed by Rabindranath Tagore. And now also we are singing, and now we are going to sing a song named Ogo Bidesini. And this song is Rabindranath Tagore wrote for a British woman, and he described her beauty, he admired her through this song. And next of this song, we are going to sing another song called Boro Asha Kore Eshechi. And this song here, he described the love of mother and the kindness of mother. শেষে
আমি এসেছি নূতন দেশে, ভুবন ভূমিয়া শেষে আমি এসেছি নূতন দেশে। আমি অতিথি তোমারি দ্বারে, অতিথি তোমারি দ্বারে, ও বিদেশিনী, ও বিদেশিনী। আমি চিনি গো চিনি তোমারে, ও গো বিদেশিনী। তুমি থাকো সিন্ধু পারে, তুমি থাকো সিন্ধু পারে, ও গো বিদেশিনী, ও গো বিদেশিনী। তোমায় দেখেছি শারদ প্রাতে, তোমায় দেখেছি মাধবী রাতে, তোমায় দেখেছি হৃদি মাঝারে, ও গো বিদেশিনী। আমি আকাশে পাতিয়া গান, শুনেছি শুনেছি তোমারি গান। আমি আকাশে পাতিয়া গান, শুনেছি শুনেছি তোমারি গান। আমি তোমারে সঁপেছি প্রাণ, ও গো বিদেশিনী, ও গো বিদেশিনী।
ওরে ওরে ও ভাগা কেউ কথা না কয় যদি সবাই